ХӀокху хӀумаш хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀ Дела, цул лакхара цхьаллиг цхьа хӀума хила йиш ца хилар, муьлхха хӀума хьуна дезаш долу, оьшуш долу, хьуна нийса хеташ долу, и АллахӀ Дала бохучунна дуьхьал далахь, АллахӀ Дала бохучунна дуьхьал далахь, ахь Ӏаттийта дезаш хилар. Иза тавхьидан чу догӀуш ду, иза АллахӀ цхьаъ варна чу догӀуш ду, иза ла илахӀа иллаллахӀ чу догӀуш ду. Цо де аьлларг цуьнан фарзаш, цуьнан суннаташ ахь кхочушдар. Иза а цу чу догӀуш ду. Адамийн Ӏалашо яц кху дуьнен чу дара, яар, малар, дебар, хӀусамаш яр, маре эхар, зударий балабар, и яц адамийн Ӏалашо. Иза шолгӀа, кхоалгӀа, итталгӀа хӀуманаш ду. Цундела, масала, Яхьъя пайхамар, Ӏалайхиссалам, зуда ца ялош дӀакхелхина кху дуьнен чу. И зуда ялаяр коьрта хӀума хиллехьара, зуда ялийна хир яра цо. Аьлча и зуда ялош хуьлу, ца ялош хуьлу. Эхарт дийнахь и ялийча хьалаволуш, ца ялийча охьадолуш хӀума дац. И хиъна вайна тӀаккха. ТӀаккха иштта кхидӀа а, пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, къен хилла уьш. ТӀаккха цо хӀун гойту? Бахам коьртаниг ца хилар кху дуьнен тӀехь. Пайхамарш иштта доьзал боцуш хилла, цо хӀун гойту? Доьзал хилар и коьрта ца хилар. ТӀаккха хӀун ду коьртаниг кху дуьнен чохь? «Ва ма халакътул джинна вал инса илла лияъбудун». Ша кхоьллина ма дац я адам а, я джин а шена Ӏибадат данне бен. Аьлча тӀаккха хьо кхоьллина ву АллахӀ Дала шена муьтӀахь хила, шен фарзаш кхочушдан, ша хьарам дина долу хӀуманаш лардан. Аьлча Ӏибадатан кхоьллина ву боху Дала ша хьо. Хьо цу тӀехь чекхвалахь, ахь и тӀе а лацахь, хьо декъала ван, ца лацахь, хьо декъаза ван. Цунна кхоьллина ву ша. Аьлча ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, цуьнан хьакъ ахь лардо. Ахь цхьаъ вина волу АллахӀ Дала бохург ахь кхочушдо, хьайн ницкъ ма-ббу. Цо ма де аьлларг дуьту ахь. ТӀаккха кхочуш хуьлу хьан и ла илахӀа иллаллахӀ, тӀаккха декъала хуьлу хьо.